Di pa CCTV na lang, hindi ka maglalaro. Yung rating pa nga bigla oh. Parang mas makapal yung kabila ah. Kaya nga eh, doon na lang tayo eh. Gago, magigidless tayo kung umalis na kahapon eh. Tang ina mo, DC ako tol. Wait lang, na DC ako bay. No! Wait lang, na DC ako tol. Gago, wala rin ang issue dito, bes. GG tayo talaga, tol. Tang ina mo, kailan ni-start lang tsaka na DC ang puta. Bili na kayo CD bay. Malaking pera yung course natin. Kaya lang na DC ako bay. Wala pa rin tao. Putang ina mo. Pa-client na yun ah. Ayoko na nga na itong exit lag na to. Putang ina. Wait lang, nagalis ako na exit lag bay. Bes, paano to, bes? Wait lang, DC nga ako tol. Bi, pa CCTV na lang. Paano to, tol? Oh, tangin na wala pa rin tao tol. Oh, wait lang. Okay na naman. Ito, sali nga bay. Nurse. Yung gusto mo, marijuana. Gogo bago. Utang ina. Tapakar nga. May mga CD na ba? Tapakar. Wait lang, wala issue tol. Tapakar. Wala akong issue tol. Nasaan na issue na ito tol? Ako nga rin, tol eh. Yun lang. GG tayo pag Legit ba? Legit. Gago, may issue pa ako dito ng 10 bundles tol ah. Gago, wala tayong issue tol. Pag Boss ganyan. Jills, bahala ka na, Boss Jills. Ikaw na may sagot ng lahat. Tapyasan mo na EP niyan. Sabi Tapar. ng owner. Wala kang box sa mga item tol. Tapakar. Ratri to trapasok. Ilan tayong magsisync dito, tol? 10. Ay gago ka, puking ina mo. Wala na kang issue, nalabas pa. Wait Yun lang lang. tol. Pasok. Ano to? Ano to, PT? Ano gagawin natin Wala dito, na yung eh? mga member nila na pang-event lang tol eh. Tapos Tira pa lang tayo, tira pa diba? lang tayo sa'yo, tira pa lang tayo sa'yo. Tangina, wala na event, di na naglaro yung mga tropa nyo. Pag may event, siksikan, di makalaro yung mga lagi naglalaro. Tara, trito, Go na, bes. tara. Iyan mo na yan, putang ina ng mga yan. Lalay na. Iyan natin yung mga yan. Ang Wala, nasi garo palan sa SG tol, na wala na kayo ng disiplina, ganyan na mangyayari tol. wag yun na hanapin yung wala. Tapakar. Ngayon, alam nyo na nangyari sa mga pinaggagawa nyo. GG tayo, Ako, hanapin ha. Wag yun na hanapin yung wala sa. Wala eh. Galaw boy. Trito, tara, galaw. Galaw, Ito lang, nguso lang ng LPG boy. Nguso lang, babalikan natin yan, palagan natin. O tara, balik tayo bilag boy. Ready, 3, tara, tulak nyo. Ready, 1. Up. Tulak tol, tulak nyo ba ulit sa bilog tol? Bilog tol. Sigurong kami, bes. Gago ka, may Phoenix tol. Tangina kasi, tulak bilog eh. Patay ka talaga dyan tol. Yari tayo dyan tol, tapak mid. Digital. Gago, GG tayo, tol. Legit. Tapak mid. Civil War. Gago, sinusundan tayo tol. Lipatel nga, lipatel. Gago, konti lang issue ko eh. Tirabak lang tayo sa'yo. Paso L, dali. Lobas yung MP tol oh. MH tol. Dali, galaw. 3 to, tara, galaw na. Kaliwa, agdan angat.
Angat na, angat agad, bay. Angat, tol. Bili, bili, bili! Bilisan niya, gago, makat kayo dyan. Halo, dali, makra. Pasok kayo rito, tol. Pangatin niya. Pangatin niyo. Tapal, ah. Angat yan, gago, manipis tayo, bay. Wait lang. Ayun na. Kita na tayo, tal. Wait lang, di ata tayo nakita, tal. At tala, arko tayo, bay. Trito tara, arka. Arka. Di ba liban, tal? Di ba, nag-clashing na ron. Tara, pamid. Okay, pamid dito. Babayin nyo na, tal. Baba, ayan na, Radiwan. Up to lang yun na, tal. Wala na magtitira back. Putang, tina mo. Babayin nyo, bis. O, reset. Tang, ina, nipis natin masyado, bay. Puta Wala na, pa epis tayong pa yun dalawang party. tol. Yung mga naiwan nila, yung mga nagpapa-MMR eh. Di ba? Hirap maglaro na walang shield na. Di ako side, di ako. Hirap maglaro na walang shield, tal. Boom! Putang ina mo, one hit tol. Pag. Masyado nyo kasing ginarapal yung SD, tal. Backpine kayo, tapak mid. Ay, hindi kami. Ang ina mo, naka-PU. Putang ina, patay. nga kasi, puking ina. O tara, pasok mid bay. Pasok, dali. 8, 7, MH, 6, 5, MH bay, 4, 3, dikitan nyo. 2, ayun na, 1. Pita mo na, tal. Pita mo na, okay, gusto nyo. Gago, dikitan nyo kasi pukin ang ina tumatakbo kayo eh. Dikitan nyo. Wala ba kayong skill, boy? Wala ganyo ba? Pinapalaing ba yun? Ito. Bihin nyo yung mga FS nila, oh. Okay, What's pasok up? nyo yung mga nila tayo. O tara, may tayo ba eh. Galaw ta, tara, trito, tara, galaw, angat kaliwagdan. Angat, may ipit na kayo dyan, nandiyan na yung dalawa. Angat. Angat. Ulat sa aming day to day. Arko nga, liban. Arko boy, dali, ito na sila, ready, babayin nyo naman. Baba, 2. Oh, pangat muna ba eh. Angat. Kaya dito nyo banatan sa taas, tol. No, mangat na, nakadikit nyo na yung 12 belt, tol. Ipa, babayin nyo nga, ready, 1. Kaya baba. O yan, angat ulit, angat, dali, nandiyan yung Phoenix, gago. Tapal ha, ready, baba, 1. Babayin nyo, tol, 2. Gago, sinipa ako, okay, tapal pa. Okay, palag pa dyan, ubus pa yan, tol. Ipapalag pa, wala na, reset na. Gago tol, ang dami ng MP tol. Matik. Patapakil. Tapakil ba eh? Okay, nag-enjoy naman ako bes eh. Tara, 3 tantra pasal. Gagawin natin, tal. Utang ina yung SU ko. MH mo, yan dyan sila. MH na ba eh? O tara, galaw. 3 tara, galaw na hard right nga. Kanan. Kanan boy, pasok nyo rito gasolina. Dali, kanan pa. Doon pa sa sulok, tol. Sulok. Gago, bumawa sila sa MP, oh. Makro ba eh? Dito lang. Atras nga kayo konti, makikita kayo na MP dyan. Pag cellphone natin, Phoenix siya MP. Na, binuntutan sila ng SG, ah. Dito lang muna, bay. Wait lang, ah. Hindi pala one command yung mga katipanero, tol. Ito lang muna, ah. Atrap pamid. Atrap pamid na. Hagdan tayo. Ito, wag ang atras mo. Yuy, gago makapal yan, tol. Ready, choke nyo lang dito. Tira ba, Karadiwan? Ape na, tol. Tang ina. Kokonti na lang yun, men. Gago yung may kisay eh. Ay, nagsasabiwan sila tol. Gago yung chaos. Kokonti na lang yung member, tol. Kokonti na lang yan, ha. Tabakel. Pasok ka ng L, say. Tabakel nga. Tara, 3 to trapaso, El. Okay, wait lang. Remake. Wait. 5. Oh, Remage by. Bilis panakbo. Tara, 3 to trapaso sila pa dyan. Mid. Sa ano, kanan. Yeah, kanan daw. Umangat dyan. Hindi, dito Oh, sa tara, akin. ganag. Mga dito. Angat, bay. Get, tara, bututan natin, pamid na. Pamid na. Yo, kasi tanginang yan. Ito, tulak na, Radiwan. Up, dali. 2. Tulak. Wala magtitira back. Tulak, tornado pa. Tulak pa. Putang ina talaga. Sige, takbo niya na. Reset.
Reset na ba? Reset na, Ulan reset sa na. aming day to day. Tapile. Pasoil. Yung larawan mo tumatakbo hanggang sa panaginip. Tara, Mista. Angat ulit doon. 3 to, tara, angat na. Bray, stay sick, Bray! Tangina Ako, yan. ako nga kasink mo dun eh. Kuha mo nga eh. Tara, liban, pamid. Kuha mo nga, tangina mo. Upper lang. Singkan mo, Upper lang ah. Lago na, ito na tayo ng Phoenix tol. Kaya pumasok yung pin, hindi ko alam tol eh. Wait lang ah. Ayun na, magkakabuntutan na ah. Wait lang. Tara baba, 3. Tara baba. Paanan tol. Sige, rat-ratin nyo itong mga to. Patay bay niya no. Baka di nyo pa mabay, mag-isa na lang yan tol. O tara, file. Buntutan nyo lang tol. Ito, nag-classing na dyan ah. Dilinis na tayo ah. Ayun o, sa baka side by. Yung pa. Huwag nyo na itira back, linisin nyo muna yung spot. Wala mo na magbibilog, yung spot pa, makro, yung coops. Spot pa boy, spot pa, dali bilog, 3, kontra bilog. Tulak bilog boy, ready 1, tira back lang to ha, up. Atras na boy, putang na mo miss. Tangina mo, miss, men. Ang ino talaga. Paano yan, bes? Bahala na sila dyan tol, patay na ako tol eh. Ano yan, nahabang kayo ng RG dyan, poking ina, parang isang buo kayo ah. Ay. Tapang mid. Ay, paano? Tara, Putang pasok. ina niya, tol. Pasok mid, mamamatay na kayo dyan. Papal nga ang bilog. Kaya nga natin mga namatay. Dali, nag-clash na sila dun ah. MH boy. Makaro ko, kakanan tayo 3. Tuwan galaw, sunod agad doy. Gago, takbo say. Hinahabol tayo, say. Parap nga, palagan nyo na to, wala na eh. Ito si Risky to, no? Tangina mo, patay pa Ricky. Wasak. Agdan, no? Agdan pa ba eh? Tangina, bes, at binak natin eh. Wala tayo magagawa eh. Mabubuntot pa ng babagal ng mga kasama na, iwan natin, sige. Tara, Okay, tapakar. iwan natin. Yan natin sila. Tapakar. Babagal eh, puking inang niya, kala mo magpapalevel ang puta, 3 to trapaso R. Kailangan full buff sa 8, 7, 6, 5, Di kayo tatakbo? 4, bilog lang. 2, tragalaw nga, 3 to tragalaw makro. Galaw ba, get to lang niya SG bay. Makro, kanan muna. Kanan lang, wala angat dyan, kanan lang. Dito tayo bay. Andiyan yung Phoenix, oh, susunod tayo dyan. Gentay natin. Sa taas ba sila? Ayun na, ready. 3 to tara, tulak down. Makro, tulak na Phoenix bay. Ready 1. Up. Tulak boy, pakaliwa, pabilog. Pabilog tol. Di pabilog, maninipis na to, purepis na to. Andiyan na yung pitol. Tara, makro, bilog. Bilog pa. Cry, paano to, Aray? Bilog pa. Tara, Burne, kaya naman. Up, kick dyan, oh. Wala ba? Nilabasan dito, gago. Tinutukan yung ano eh. Epes eh. Tara, tapak mid. Sa mid kayo? Takbo Ah. ko dyan, pa mid tool. Gago, nandyan na yung Phoenix banja. Tapak lang. Putang ina, patayin nyo nga muna tong gago na to para maggastos ng Putang piyo. Putang ina ka. Para gumastos ng piyo, patayin nyo to. Okay, go. Gago ka. Say, pasok mo na sa'yo, palis na yung Phoenix. Tapak mid, tara, 3 to tara, pasok. Kumana na yung Phoenix, ah. Tara, MH bay. Skating nga. 3 to try skating bay. Ano, 1. Up, choke nyo ba yun, 2? Putang ina, naunahan pa rin. Choke sa ano no? Tayo na lang hinahanap nila, tol. Ayun na, gera na, bang. Ay, tayo papulisin ha. Tapak mid nga. Wala kayong scouter sa loob eh. Madali lang to eh. Tapak mid. Tara, 3 to tara, pasok mid. Pero naman tayo na. Ang tayo sa MH. Tara, makro ka. Pasok nga kanan. Pasok kanan. Huwag kayo dyan. Pasok kayo dito. Makro. Choke nyo ah. Andiyan yung MPC skating tol eh. Ayun na, choke 1. Uy, pumasok na tol. 2. Patay nyo pa. Okay, patay nyo ba? I-choke lang. Tong, kinain na kayo sa loob. Oh. Galit na galit eh.
O, reset. Tapak mid. Tapak mid, paparibit tayo Putang mid ina mo, mo. namatay ako, bes. Wait lang. Wait lang, bes. Palabas na eh. Paparibit tayo mid tsaka ba, ah. Wag na, lipat arbay. Lipat tel, tapak L lang. Patayin nyo muna tong mga MP, ah. Nakapiyo na naman, ah. Patayin nyo muna to. Gago. Okay, yun, ah. Tapak L, tol. Tara, 3. Tara, paso L. Paso L, dali. 8. 7. 6. No, tumakbo. 5. Bilog lang, ah. 4. Bilog lang. Atras nga. Atras, bay. Atras, tol. Atras. Puking yun, ah. O, try hard left. Kaliwa. 3. Tatra, galaw, kaliwa, bay. Pasok lang kaliwa, ah. Pasok lang. Wait lang, bay. Ito natin yung MP. Asa na? Ayun na yung MP, tol, ah. Atras, boy. Gago, nakita tayo. Makaraw. Atras nga. Kakanan tayo. Atras, kanan, tol. Kanan, dali. Tulak na doon. Nagklase na yan. Sinok Alam nila. mo, klase na. Red one. Upki, lubugin nyo na, tol. Putang na isa't isa na yan, tol. Yung mga nakaharap sa inyo, ha. Meron pa sa hagdan. Gago yung katipunero, tol. Harapan nyo pa hagdan, kanan. Gi, palag nyo lang po, eh. Discarte nyo. Red one. Sa spot nga, tol. Tara, makro. Yan, o. Spot one. Up. Ito, nagtatakbuhan sila, tol, ha. Ayan, tol. Gi, papalag ba, tol? Ito pa, oh. Balik, boy. Pasok yung mga namatay. Tara, bas nga. Arjita, ha. Andiyan na, MP. Takbo na, MH, tol. Dali. Tara, 3 to. Tara, galaw. Gasolinahan. Dali. Gago ka. Labas na yung mga pumasok ng L, tol. Labas na. Pamid tayo. Pamid, boy. Gago, abulin tayo nga. Pasok kayo mid, tol. Ulul. Pamid. Ganon. Lakas lang. Tang ina, para tayo mga dito. Pugak, ah. Parang mga dagatol. Bugante, ah. Harap ba? Ready? 1. Up, get tinornado na, oh. Ayan, hindi pala ganyan, tol. Putang ina, sasaling ko lahat yan para sa Putang ina inyo. mo. Kailangan talaga, Chok. Bumalik, gago na itatay, tol. Labas nyo pag ano, yung MMR nyo. Tapak Bobo mid. naman. Kakatikigan tayo. Tapak mid. Tara, 3. Ito ang pasok, bay. Go. Konti na natin, mamamatay pa. MH, bay. Andiyan sila, galaw na. Okay. Tara, 3. Tara, galaw. Skating, boy. Skating, yan, ready 1. Up, skating, boy. 2. Gira, tratin nyo talo. Dito na ako sa taas, oh. Ipa. Tapos naman, namatay Three. pa. Bas nga, ay, spot, ready 1. Up, ito mo, oh, si Breezy, oh, 2. Atras, boy, Makra. Risky boy, oh. Makro! Andiyan na yung Phoenix, tol! Galaw! Puking yun na! Wala na ba ako? Labas na tayo rito. Purepes na kasama ko. Ayaw nyo pang dumikit, puking ina. Tapak mid. Nagka-clash siya eh. Tinabak nga natin, bes. Huwag na tayo ramatrat. Sige pa. Tapak mid, bilis. Tara, 3 ito, tara, pasok. Pasok, boy. 8. 7. 6. Bilog lang, ah. 5. 4. Spot na. 3. 2, sipa 1. Up, sipahan nyo yung sumusunod, oh. Sipa, kaliwa, makro ba, dito nyo ratratin yan. Maabot kayo na nasa bilog, safety, oh. Sipa, yung kaya next. Makro, tingin. Tingin, boy, harapan natin yung bilog, ha, ready. Atras na, 3 to, atras na, boy. Atras na, angat nga, hagdandal. Wag na, dama, bili. Bili, tol, dama. Dapat yan, mahabol, Wag tol. mo maabutan talaga. Kaya may maabutan dyan. Angat niya agdan, tal. Angat. Ayan yung na yung maabutan dyan. Wala tayong magagawa dyan, tal. Angat. Wag Chok nyo rin lumabot ha. tayo, Ready, 1. No, patayin ba nyo kasi total. Hey, tol. Ba, 2. Up. Get tirabak lang. Pasok sa loob. Pasok. Putang ina mo, takbo sa exit! Wala, ayaw mabihin nung setter, tol. Anong gagawin natin? Talang pala, inawal tayo sa gilid, tol. Gago, abulin talaga kaya yan, boy. Tapak mid. Wala, iwi yung unang binito mo, bis, eh. Tapak mid, boy. Tara, 3 tong trapasok mid. Patay sana yung setter na yun. Okay, puntos nyo. MH ta, babalik ka kayo nyan, ha? MH ta, boy. Gagalaw na ta. Tara, kaliwa. 3 to, tara, kaliwa, tol. Ayan na, babalik ka na. Tagal nyo, tol. Kaliwa pa, pasok, bas, makro. Dito tayo papalago. L1. Patay nyo to. 2. Atras na. Masisipa na itol. Ready. Atras pa. Babalik tayo 3 to tapos 1. Up ito, Bambi, oh. Ge, 2. Patay nyo lang to, tol, oh. Pedes lang.
Pwede stang, di ba? Nalilito sila. Nakat na sila, makro. Dikit na tol, nakat sila. Andiyan na MP, ha? Patayin nyo lang ito, mga ta. Patayin nyo lang ito, Gi. Tang ina nyo, sunod kayo ng sunod. Masyado ata tayo ng mamalit, tol. Dikit lang. Tang ina, patay. Reso nyo to. May epis pa ba yan? Give ups yan. Try skating ta. 3 tatra kaliwa lang. Huwag kayo dyan sa gitna. Oh, parang atras, boy. Bang, bis! Ako, tol. Uy, Uy, bis, ginawa. yung kinelas mo, bis! Takbo. Ay, gago ka. Ina mo! Tang ina kasi nahabol tayo ng lahat, boy. Tang ina kahit yung Phoenix nakabalik eh. Tapak mid. Gusto ko lang din balag tayong maayos pag ikaw kasama tanggal na yung pa. Tapak mid. Tara, 3 tara pasok mid, boy. Pasok mid, dali. 8. 7. 6. MH, boy. 5. Tara, makro. 3 tara. Kaliwa. Ayan yun na yan. Kaliwa. Gi, tira back lang natin, bes, ha. Kaliwa pa, boy. Gi, damo. Damo, tol, damo. Papal nga, gid ng damo, boy. Tanginang bagal talaga ng kabilang parte po. Tara, 3 tara, file na, boy. File. Gi, dito kayo, kala kayo, boy. Gi pa, kalsada, push tayo bilog, ha. Wag na, kana na. Naka-ready na yan, puking yun. O, tara. 3, tara, sundot lang, boy. Gi, discarte nyo, tira back 1. Up. Gi, 2. Itirabak niyo boy sa kaliwan, sarap sumundot dito tol oh. Sa mga karotol. Gipa sa bilog, ready one. Ito na, nasa spot na yung mga gumagapang, wala silang ano ba, wala silang MH tol, yung mile sa gitna. Gipa, sundutin niyo pa tol. Gipa to side one. Up. Gago, nalunod si Boss TV tol. Gipa, palag pa. Ito, lumalapit, atras nga ante. Gago, ang dami na yan, balikan natin Gilles. 3, tatrabalik, risky, ready one. Balik ni Sai! Putang ina mo, katipunero. Alang, nakarami naman tayo dun. King ina, nasa likod na naman yung mga pangit. Tapakil nga. Tapakil, sa bilog nga tayo. Tara, 3, tara pasok, El. Pueng inang yan. 7, 6, 5, 4, galaw. 3, dikitan nyo na boy. 2, ready, 1. Pita mo na tol, oh. Ayun, oh. Punta ako nga. Gi, palagpatol dito sa spot to. Sa spot tol. Huwag kayo dyan sa bilog, dali. Tatakbo tayo, rekta. Gi pa. Wala na. Andyan na yung MP tol. Gi, labas nyo na lang kung makakalabas kayo tol. Wow. Paano lalabas, tol? Itong inang yun, dami kong sakit. Gago. Tapak mid. Kumbay mo tayong legit. Patayin nyo nga itong putang ina mga nagpipigay na to tol. Patayin nyo nga. Uy, gago ka, wag kami! Wag. Payton tol, yung Payton oh. Putang ina Ito na cyber ito. gym. Pigi enjoyer ang puta. Ang ina mo, isa ka pang gago ka. Apang mid. Kaya dito na kami mid-side, labas. Tara, pasok mid. Oo, dito lang naman Pasok. ako para sa gipit. Sa gitna na mawala, di na makawala. Image tol. Rangat na kaliwagdan. 3 to rangat. Go. Angat. Wala na. SJ is dead, guys. SJ is dead. DOD atang ha. Pero at tayo magagawa dyan tol. Bago magka-MMR, kinausap ko naman yung mga yan eh. Dito lang. Ganyan gusto nilang gameplay eh. Ayaw ng iba niyan. At least nag-MMR kayo tol, di ba? Sim tol. Tik. Si yan tol. Sino ba yung mga yan tol? Dito lang muna. Banjo kasi. Pamid tayo tol. 3 to pamid. Saan to? Huwag na, balik na. Balik ka, file tayo. Tara, 3 to road lang. Gi, bala yung discard nyo. Tulak ka, file ito. Ready, 1. Up. Gi, sundutin nyo lang, boy. Utang, ina mo, mamatay pa tayo. Atras na. Atras na, boy, kanan. Nandiyan yung katipunero, boy. Atras, kanan, boy. Harap MP, ha. Ready ito yung cap ka, tol. Bang, ina mo, tumatay chika pa. Uy, sunod ka naman, tol. Atras, palikod ng truck. Ready, 1. Up, sipahin nyo to sila, great tol. 2. Ipapalagpawasak po to. Ina mo, wasak ko. Utang ina talaga nga habulin tayo. Dalhin nyo sa depoto tol, oh, palag pa dyan. Malilig, ayun na yung katipunero tol, ayun na yung backup po. Reset. Tara. Back. Attack mid. Wala MH. Bitaw. Tara, pasok mid boy.
Wait lang guys, nagpakamatay kami. Okay, pasok mid. Bilog lang kami. Gagawin na habol talaga tayo. Oo, bago tol. Legit. Tira back lang natin. Mismo. Sundutin nyo lang yung pinakauna to sa trust pag may umabol. Takbo agad. Is lang pabihin ng XXI Express. Ataragalaw, 3 to track. Dan ulit. Tinitira ko kay Tabi. Dito nga, wag nga. Ano nga? Dito lang, damo lang. Kapal nga muna, tol. Ay, Putang. pabiya lang ako. Kapal nga. O, tara. 3 to track. Hello, tol. Kanan. Gilang, kanan lang, tol. Ito, sundot, tol. Ready, one. Atras agad, angat, tol. Angat, makro. Isa pa. Andiyan yung Phoenix ata. Tara, 3. Contra road. Get to lock down, pabas. Tira back lang to, ready, one. Ito, tol, oh. Puta, atras. Baba. Inabot kayo. Labot. Yes. Baba. Inabot kayo, baba. Ready. Wala na. Tara, 3 to trangat kalbukan. Ito. Oh, nice one. Baba, kalbo. Pukingin mo, takbo mo na yan. Takbo mo na sa mid yan. Tara, tapak mid lahat. Putang inang hirap, bay. Miss puro epes yun nandun, mga bagong reso, patay na tutukan ko. 3 to tara, pasok mid. Ay, Mitch, bay. Tara, 3 to tara, kaliwa. Kaliwa, tol. Ang ina mo, Trash kinain talk mo. po si Rudolph sa Ito, red one. Takbo ah! Takbo, tol! Buhay na mo, skating na, tol. Wala, nalabas nyo na yan, Banjo. Tara, kumboy mo, Ali. Tara, dito tayo sa pito. Kumboy mo, wala naman nagpapememar ka ba? Putang ina na tornado, alantol. Tapael, tol. Masaya ko yun, nandito ka. Papatayin na naman kayo ng cyber gym, oh. Pasok, El. Utang ina mo. Gago, ubus na SU ko, tol. Legit ba? Gago, wala akong SC talaga tol, legit. Kaya mo, papagalitan ako may-ari na ito tol. Tara, 3 to, tara, galaw. Angat tayo, tol. Ay, baba. Ay, nakabili tayo ng MP, gago. Ay, tayo palaruin. First time nila, tol, eh. Baba lang, ah. Baba lang, tol. Dito lang. Kaya mo Yung sila Phoenix. Game, magkaklas sila ng Phoenix dito, tol. Hintayin natin. Sabi yung katipunera. Bubuntutan natin yung Phoenix, tol. ayaw nila akse, no? Dito lang, tol. Wait lang, ah. Tara, angat tayo ulit, El. 3. Tara, angat, bay. Angat. Oh, wag. Gago, nakita na tayo. Balik, bababoy. Baba, nakita na tayo, tol. Asan yung Phoenix? Puking ina. Baba ka, palawmid nga tayo, tol. Utang inang yan. Ang hirap tumakbo rito sa... Yun, gago, nag-crash doon, Hey, miss. low mid. Wala yan dyan. Low mid. Papemage mo na rito. Angat ta, 3. Tara, angat. Nasa mid out. Ayun, wala nga dun, tol. Angat ka na, ready, 1. Up. Angat na, tol. Wala na magtitira back, 2. Okay, tinapala ko yung agdan, tol. Utang ina. Tinapala niya agdan, tol. Ready, tutukag na, ready, 1. Up. Wala na. Wala na, boy pa ako, tol. Obviously, wala dun sa L, eh. Yun, nakakombo pa si Alice, ayaw. Tapak mid. Wag pala, tapak. Tapak, tol. Ayan, yung gabi. Si damage daw, tol. Tara, 3 ton, tara pasok, L. 7. Babalikan tayo yun, ha? MH na! 4. Galaw, kaliwa, 3. 2, ito pala, 1. Palag na, tol, 2. Putang ina. Utang ina mo, ang sarap! Gago. Ba't ka nag-bless parang bitin yung damage natin, bes? Or di ka lang nakasipa yata? Di ako nakasipa. Si Jilis din, di nakasipa, tol. Siya yung Bobo niya tinutukukan, tol. Napatikol. Putang ina, babalikan talaga tayo nila, base. Gigi tayo tol, pag ganyan. Rafael, hintay natin yung Emperon mag-wave. Ito. Paso L, boy. Dali. Yan na, 8. 7. 6. Diskarte nyo, 5. 4. Kalat. 3. 2. Yan na, 1. Pita mo lang, tol. Legit yung bilang ko, tol. Legit yan. Ayun na, tara Phoenix, ready, 1. Bis! Gira to. Gago, tol. Wala pa rin yung MP, tol, eh. Yun yung kalaban nila, tol, eh. Aray ko.
Bes. Ang gagawin natin, tol. Sibigaw na lang Lopez! Tapangar. Tapangar, boy. Ayaw natin dito yung katipunero. Tapak mid, tol. Palagan natin to. Puking yun eh. 3 kontra, pasok mid. Pasok mid. 8. 7. 6. Hindi kayo tatakbo, tol? 5. Dikitan nyo, boy. 4. Dikit. 3. 2 and 1. Up. Yung puwet. Nice one. Gaya. Macro ko. Lower lang, tol. Lower, macro. Angatin natin. Tara, 3. Kontra, angat, tol. Angat. Ready, 1. Pinasok na, tol. 2. Natornado ko na sila. Ipaangat pa, tol. Dali. Gago Pero ba kami? padlahing bes, oh. Angat, tol. Mamamatay kayo dyan sa baba. Angat. Arko tayo, ha. Tara. Arko. Uy. 3 to. Tara, arko. Arko. Okay, liban. Pile, tol. Pile pa. L pa. Pero lang, ha. Lure nga natin yung MP. Pag nakita tayo, mag-arko tayo. Diyan lang tayo sa gitna ng arko, tol. Arko, tol. Arko, dali. Chok nyo rito sa... Uy. Si Boss TV. Patay nyo to. Yung Eva nila, Radiwan. Up, dali. Abot yan, ha. Arko lang, tol. Arko lang. Sundot kayo. Discarte nyo. Sundot lang. O. Tara. Baba na, tol. Bus na yan. Pukin ang ina mo. Kinubos sila na SGA, tol. Gay, baba. Bus yan. Pukin ina mo. Party lang, tol. Kasi SJ is dead na, tol, eh. Gay, palagpa-jump pa, eh. Aray ko. Putang ina mo. Ang ina mo, naubos pa tayo, tol. Ganda ng pwesto sa arka, no? Tapakar, huwag tayo dyan, gago. Mula sa hindi. Tara rito, pasok, Artang. Ina, perwisyo sa atin yung Eva, tol. Targetin nyo, kasi may tol. Oh, nice! Isang pabihin ng mga Eva nila. Hindi, gago, late na mabibigay yun. Targetin nyo pa rin. Trito, tara. Oo nga, target mo nga eh. Tara nga tayo dyan. Ina-upper job ko eh. Kahit tornado lang ibitaw nyo doon, tsaka force punch. Kung ayaw nyo masayang yung tai chi nyo, boy. Tara, Arga. Arga lang muna. Argo lang. Ayan sila sa baba, tol, oh. Tara, baba tayo dito kanan. Trito, tara kanan, boy, pa skating. Sundutin to, tol. Sundutin, ready, 1. Up, kaliwat kanan, tol, 2. Hiyat na, tol! Takya, cheerlat. Ayun, balikan mo, banjo, klaseng sila ron. Patay na ako, eh. Ayun, oh. Ang ina, nakakarami pa si Gilles, oh. Balikan mo, banjo, klaseng. Gilles, saan ka, Gilles? Gilles, yung kompi ko, tol. Kalma. Utang ina, tumingaw mo si banjo. Tumingaw yung Gilles, mukha. saan ka, Gilles? Legit. Tabak mental. Ayun na ako, tol. Gago, tol. Ang dami na dun. Makatakbo kayo, banjo. Tama. Bigay nga muna. Tumingaw yung mukha ni Banjo. Bes. Asa na kayo? Okay na, kita namin. L title. Tara, trito, tara, paso, L. Sinong mas madali pag nakuha loob? Yun. Yan ay hindi totoo. Ang gagawin. Makro. Go. Takbo, Tagdan bis. ka lang, tol. Ito, walang eba to, tol. Pwede tayo mag-arko dyan, ha. Angat muna. Angat lang, tol. Ang ating labi. At Arko nga. Wag na. Arko, tol. Ano, wag na. Puhingin naman. Hindi naman natin kaya mga yan. Dito tayo manchichok, tol. Likod. Tang ina mo. Ayaw. Tara. Ayaw. Tara, bis. Sundan natin yun. Pamid, tol. Putang ina. Ala. Bes, ayun na, bes. Nag-match na, bes. Okay, discard nyo. Kung magkababaan sa discard nyo yan, tol. Bak. Gagong box reach lang, tol. Tira back nyo lang. Hindi nyo kailangan matrat, tol. Takbo. Hindi nyo kailangan matrat dyan. Tira back lang. Mismo, Discard lang. Sundutin nyo lang, tol. tol. Tapak mid. Wait lang, bes. Palabas na ako. Di man lang tayo nakasipa doon, tol. Ewan ko rin, tol. Sa inyo, tol. Pasok mid. Wait lang, bes. Pasok mid, dali. Pasok mid pa, eh. Labas. Wag. Labas, tol. Tapak mid lang ulit. Tapak mid. Dali, 3 ito, pasok. Wala mo na mag-esya. Dali na, 8. 7. 6. 5. 4. Labas. 3. Wag palag. 2, ready. 1. Up.
Di palag tol, 2. Ba't kinalabas ka tol? Bobo magsilang Yan, naman sarap. yan tol. Paano na yung banyo tayo? Yan, ganyan gawin nyo. Tai Chi labas. Wala na, magpa-Femimart na lang kayo tol. Sinamahan ko lang naman kayo. Di ako baba ha. Baka sabihan nyo mafia tol eh. Tapak mid. Mafia po. Ikaw baba. Tapak mid. Wag dyan. Lipat tayo, boy. Ah, pero papunta na rin yung Phoenix eh. Tapak mid nga ulit. Isa pa tol. Labas kayo pag mamamatay kayo. 3 to pasok mid. Pasok mid, dali. Yan na, 8. Wag. Labas tol, labas. Wag kayo mag-damage ha. Uy, gago na damage tol. Wag mo na kayo mag-damage. Hintay ka na timing ko lang yung flashing tol eh. Let go. Tapak mid ulit. Tara, 3 to pasok mid. Wait lang ha. Sabihin ko pag damage tol. Yan na, damage na 8. Pasiba. 7. 6. Ay na boy, flashing na boy, 5. flashing Digit na na rin boy. boy. 4. Bay. 3, 2, linis by 1. Ito sila Arbreeze ito, 2, nice one. Yung Chaos tol, yung Chaos pa. Sa backside nga lang, Akro. Puro mistol. Backside tol, marami, already one. Gago, namatay si Jim. Namatay si Jim. Mabuti pa Ang magdama. pinagpigil ka ng setter tol. Agad ang lahat miss. Gago, nakapatay nga ako tol eh. Labas ba eh? Tol, sa'yo na lang keyboard ko tol. Apar. Pwede, kailangan ko rin keyboard eh. Tara, pasok Arbay. Same, parehas tayo bis, gago, legit. Pasok. Sai, gawin na lang natin, Sai. Burautin na lang Sino natin. kayo? Ah, Burautin na lang natin si Boss J. hindi pwede yan tol. Tara, Triton, talaga lang. Sinabihan na ako. Bago niya ipakita lang tol, sinabihan niya na ako tol. Kunyari, tanggalin natin yung isang keycap, ganun, pakita natin sa kanya yung keyboard natin. Tol. Upper mid, tirabak lang tayo tol, gitna yung skating tol. 3 to, tara, baba, gitna ha. Tirabak lang tol, ito, ready. Yan, sundot lang butas tol, 1. Up. Atras tol, putang ina yung chinelas niyo, baba tol, makro. Gago ko naipit! Makro, kaliwa naman tol, 3 to, tara, kaliwa, sa kaliwa mo tayo. Tsaka siya, nating killer rose. Oh, wala, wag, atras mo tol, gago, bully na yan. Tang ina si Phoenix yata nasa kabila nga. Tara, ulis Nasa na kabila. mo. Yung Phoenix yata nasa kabila. Lang. Emis tayo. Atara galaw doon, lapit. 3 to tara, lapit konti. Pagpa-push, takbo tol ha. Okay, left. Left tol, ayun na, sundutin nyo na tol. Ayun na, ready one. Up. Okay, bala kayo, sundot kayo dyan tol. Sundot kayo, ready. Papakaldo lang makasi ko. Ayun si Obibo. Atras nga. Ayun na sila, atras na tol. Harap, ready one. Up. Sino nagsabi nung atras, tol? Tangin. Gago, alam nyo nung papush tol eh. Tara, Bray, dito, makro, kayo Ano yung mga risk na tumitikit sa atin, tol? Hindi napapansin. Ito, yung setter lang, kapal ng mukha. Atras ba, Bray, makro ka. Ito yung katipunero, Bray, oh, nice speed ka muna. GG tayo, tol. Ano? Tara baba, 3 to 1. Up. Putang ina mo, Gagawin sa Bray. best. Gago, lumabas ka na doon, Bray. oh. Wala. Provex, James, High Beam. Gagawin kami dito. Best, saan tayo, best? Tapar. Huwag tayo dyan, tol. Wait nga, tapak mid nga. Silip tayo, wala mo na mag-MH tol ha. 3 to, tara, pasok mid bay. Bops lang muna kaya. Ulas Ayun na, MH gate. 7. Kuya, 6, MH tol. 5. 4. 3, dikit na doon. 2, ready, 1. Kaliwa! Kaliwa makapal tol. Okay, kaliwa, lulubugin ko bes. Pa-skating na lang, namatay pa rin. pa-skating. Hoy, kaliwa pa-skating tol, pa-skating. Dikit makro, skating. Susundot tayo butas, bray, ready, 1. Ito butas oh. Ipa. Oh, di ba? Atras pa tol. Takbo na, gago. Andiyan na yung MP boy. Dito sa portalan boy. Katipunero. Tinasil ko tol. Palagay ko tol. Makro, ambulansya tol. Ambulansya. Harap dyan butas tol. Harap. Sundutin nga natin yung skating tol. Andiyan na yung MP ah. Ready? 3 to try butas. Skating 1. Up si Suki tol oh. Putang na. Takbo na bro. Gago dyan na yung MP. Takay na mo. Takbo na sa MP Tay. tol. Harap mo na isa para naman. Up. Putang ina daw. Ay, Labas na, taray ko, labas. Bobo ni Bornik, di pa lumabas ang puta. Ina mo, it's patay ako gago. Inabot ko. better. Hirap tal. Tapak mid, tal. Tara, 3 to tara pasok. Wala mo nang gaming ka. Makakirate ako dito, tol, di kaya? 7, MS na. Copyright ka niyan, gago. Huwag ka kumanta. Ay, bilog lang ah. 4. 3, kaliwa tayo tol. 3 to tara, kaliwa. Bilis Ang makakaliwa. gago, SU! Kaliwa, mamaya, kaliwa. Pasok bas, ready. Pasok bas boy, harap 1. Ito. Harap butas tol. 2. Takbo. Harap talaga tol. Ayun, wasak to gago legit.
Legit, tol. Tangina, walang kasing tol. Legit. Tangina. Ayun, yung mga katipunero. Palag niya pa dyan, tol. Gagi, hindi pumasok yung isa, tol eh. Napalaban na tuloy. Putang ina, palong-palo to guys, oh. Kita-kita nyo to? Gano'ng katanga? Ayan, oh. Tapal. Kapi mo tuloy, patayin na. Tapal. Kasi, inuuna mo ako eh. Tapakel. Putang ina, tol. napakataka nung KFP na yun kung sino man. LLLL. Putangin ang hingi ni Banjo. Tapakel. Go, wait lang. Sige, SP ako. Trito trapasol. Umiyak eh, no? I always say I'll be better on Saturn. None of this matter. Nang Dreaming on Saturn. Dragdown, ba't wala na rin yung kabilang party, tol? Putangin na. Gagatan, wala na. Liban. Hindi yata tayo, tol. Legit. Naka-copyright na tayo, cards. Aper. Ayun ako, sundot boy. Sundot, So, one. 1. Up kay 0. Ayun o. Tinabak lang, tol. Dito, Yung sinig Mugi, nyo. yung Mugi, tol. Putang ina mo. Tangin ng mga katipunero yan, tol. Gago yung nag-tornado pa ako, bis. Kaso. Bangon, tol. Ang hirap po, kingina. Wait lang, magbabasa ako comment, tol. Tirabak. Discardin na yun. Bahala na kayo mag-tirabak pag ganun, tol. Tapakel, LLL, tol. go. Wait lang. Bulin tayo trapasok. MH, tol. Putang ina ni Bornek, oh. nakinagat na yung saging niya, bis. Kanan. Trito trala kanan. They always say, Ano pa? Damo nga, tol. Damo, tol. none of this matter. Okay. Dreaming on Pagi pa. Saturn. Ay, skating tayo, hard left, ah. Dito, hard left kayo, tol. Hard left, pa. Bungad lang, skating lang, tol. Wait lang. Ayun na, baba, tol. Bilis, putang ina, baba. Ay, gago, hindi na ako makababa. Baba, tol. Baba, click nyo sa baba, tol, gago. Bababayin tayo. Wait lang, ah. MH, dikit mo na, MH, ta. Wait lang, ah, silipin ko lang. Diyan lang mo na kayo. Angat kayo konti, dito lang, ah. Wag, baba. Terangat, trito, terangat na tol. Skating clashing, oh. Angat, ready 1. Up, skating lang, 2. Okay, akong bahala sa mga gilid-gilid, tol. Skating, tol, yung papush pa mo. Yung gitna, tol, pakitapalan. Okay, tirabak nyo. Discarding nyo, yun, palag ba, tol? Bis! Ito kitawan. Up. Ina naman. Eh po, nakarami pa sila, palag na dyan. Eh po, kumukambo pa siya. Panero pa, bes. GG tayo, tol. Legit. GG tayo, tol. Tapak L. Tapak wag. Tapak R, Maybe the tol. night that my dreams might let me know. Asar. All the stars are closer. MH. Di pa tayo na ano. Galaw. Triton Di talaga pa tayo lang. na copyright best. Tara, aperagdan. Yung nangatata sila, tol. Okay, go. Papalingan mo na sa taas, tol. Go. Tara, liban. Triton, tara, liban. Liban. Ayun, oh. Makro lang. Oh, game mag-general. Chat. Dito lang, tol. Magbababa. Triton, Bes, pinupush na, bes. Taas mo na. Ready 1. Up, yung taas mo na, tol, ah. Taas mo na, tol. Taas pa, pa-cool down lang. O, tara, baba. Makro. 3, tol, baba, 1. Up, ito na, tol. Gago na yung naka 2. Okay, babay nyo, tol. Gago, sakal ko na, tol, ah. Sakal ako. Dapat pala, kinok na lang natin. Tang, ina kasi ni Banjo, bumaba. Nakita tuloy tayo, tol. Bobo kayo, tanga. Patay, di ba, Burnik? Takbo, Burnik! Tapar, tol. Tangina, parang, ba't sino yung mga papasok sa Discord? Parang nagdo-dual Discord na sila sa atin, tol. Di ba Maybe the masama? night that my dreams might let me know. Ginagawa nila, All tol. the stars are closer. Parang naka-dual All the Discord na stars sila are sa atin, tol. closer. All the stars are Tapar. closer. Maybe the night that my dreams might let me Di, know. kontra paso, All Ar. the stars are Pangina mo! closer. May twin jacket, bis. Game. Sipa na guys, sipa. BL, best, BL. Gagawin naman tayo ng bis. Alam mo, Panero, bis.
Muso lang. Game, papalagan natin yan. Bawal ba yan? Sige tol, di ko na lang kayo kinokontent tol. Ina-enjoy na nga lang tong larong na to eh. Tulak, ready one. Up, tulak tol, two. Putang ina mo, Rodolph. Makakauna ba sa akin to mga totol? Makakauna ba to mga totol? Boss Cheers, bakit ganun Boss Cheers? Samatay tayo Boss Cheers. Yung panda tol, oh. Yung panda tol. Utong ina. Civil War to tol. Di pa tol. Para sa bayan daw, gago. Nagmamakra tol. Putang ina mo ah. Gago, inahin natin ito. Pasok ka, tara, Ito pa tayo, Bas, Gilles. Tangina ba nyo? EKZ, itabol yan tol. EKZ. Ito mo na, bas mo na, tol. Itabol yan oh. MS mo na, tol. MS, atras tayo. Trito, atras. Gago, minamakroan tayo ng para sa bahay, tol. Dito lang, makro. Spot mo na, tol. Spot. MS, yan yung tropa. Gago, iniiwan na kayo. Iyon na si Gilles. MS, kaliwat kanan tulak natin. Best pwesto nga kayo. Tara, 3. Tara, tulak, kaliwat kanan, tol. Tulak. Kaya natin yan, tol. Dito ka dadaan, oh. Ready, 1. Up na tornado in front, tol, oh. Putang ina mo, patay ako, tol. Kaya niyan, tol. Gago si Pilang. May sa bilag. Amak makasi, tol. Ready, 1. Up. Sa likod na lang ng bilag, tol. Pasok ka rin mga namatay. Gago Civil War to. Putang ina. Wasak. Rudolph. Pasok. Pungina niya. Pasok, tol. Si Tita Kay, iniw tayo. Pasok. Si Joke. Gago Ano? SU, tol. Ano? Ang inabot Ina ka. mo, kayo. MH, pasok kayo. Pungina niyo, ano? Pasok dito, ano? Ano? Pasokin natin. Ano? Ayaw pumasok na ako. Pwesto say. 4, 3, nakalabog na ako. Tol. Pita mo na ba? 2. Puta, para sa bayan. Gago dami sa bastol. Putang ina nyo. Ano, dito natin ka na ito ah. Dito natin sila kaya, tol. No? Isa pa, pasok pa dito. Pasok, ito pa. Natapa ulit sila, tol. Dito natin sila kaya, tol. Wala nang S yung mga yan, tol. May kipagalian na yung gago. Atras tayo konti, papiluin natin sila. Takot. 7. Okay, game. 5, atras boy, tutulak ko, 4. Atrapos tayo, atra 3. Tatrapos na ba? Ready, 1. Up, okay, sakal ko na tol, 2. Tulak, tol. Tulak, linis pa. Pinabelo na natin sila, tol. Kaya kami 8-8 champion, diba? Kaya nga kami 8-8 champion, diba? Dahil sa mga team skill namin, tol. Kaya nga kami 8-8 champion, tol eh. Ilang beses, tol eh. Tol, atras. Nagawin natin. Dito lang, ang wala. Diba? MH, Kaya baka kami kaya. champion sa book, tol. Kasi kami nga yun, tol. Silip tayo ba, battle? Silip lang, ha? Ilang beses pa may papamukha sa mga player na to, tol. Tira ka yan! Putang ina mo, muning! Ang ina, chinelas mo, Jiles. Nakabay kami, tol. Kaya nga. Kawawa, Jiles, tol. Wala, tol. Wala sa siko yung tsinelas mo, tol. Ubagal manak mo. Ay, putang ina mo katipon. Pinatay mo, katiponyeta. Mga bobo kayo eh. Madam, may joke ako, madam. Sorry. Tapakat, tol. Tara, trito, tara, pasok. Ang kapit tayo, bes. Bel. Trito, tara, baba. Battle. Ito, already Ito. one. Up, gago na, naka-announce. Gago ka. Wala ba, uy, suki muna, tol. Angat muna, gago, matchok kayo. Gago, mga FPS na lang to, tol. Tara, 3, tara, baba, tol. Baba, tol. Ito, ready one. Up. Baka maunahan ako niyan, tol. Takbo na kayo, tol. Ako bahala dito, tol. Jiles. Wait lang, Jiles. May tai chi ako. Tara, balik tayo. 3-2, tara, balik. Ito, 1, up. Putang ina, Jiles. Sino ba ako, Jiles? Isa pa, Jiles, pa kasi. Wait, wag ko. Sa bilog tayo. Tapak mid, Ito, tol. 1. Up, kaya, DPS. Putang ina mo. Tapak, ar. Okay, pasok R, Sai. Pasok R. Yeah, Boss pasok Jiles. R. Dikit, Boss Jiles. Pasok, ar, tol. Ito, yung ado. Tangina mo, tanga. Oy! Uy! Yung SU, tol. Tapak, ar, tol. Tulungan natin yung Phoenix, tol. Tapak, ar. 3 ton, tara, pasok, ar. Ay, hindi, wag na. Laglag na sila sa event. Wait lang. Patapos pala yung kanta na pinapatugtog eh. MH, tol. Baba, 3. Ton, tara, baba. Nag-away na sila sa mid, tol.
Saan tayo, Sai? Baba. Lilikuran natin yung pitol. Kaliwa. Low mid, tol. Wala, hindi na makapag-siege yan. Babae na MP yan, tol. Low mid, papal, tol. Babae na MP yan. Pre-hit na tayo, ibig sabihin. Katipunero na lang ang lilikod sa atin. Angat, 3 to, angat, tol. Angat, skating, tol. Skating. Baka nandito, tinabak lang, ha. Ito, ready one. Up, ito, katipunero, tol. Baka pala. Atras, tol. Ito, tangin na nyo, makakatiponyeta. Yung cutie, tol, nayo tayo, tol. Gago na yun na ako, tol. Pukin ang ina mo, Dave. Bak, Kaliwa nga, ambulansya ka, kaliwa, tol. Kaliwa. Macro, niyo tayo, tol. Gago, naiwan na serpent na ako, tol. Tara, macro, bay. Bababahin ng impia, bully nila yung ano eh. Macro. Eh no, tara, 3 to, tara, sundot nun, tol. Clashing na tol, si spot, tol, 1. Up. Di pa, sundot lang, gig. Discarte nyo, tol. Discarte nyo, tol. Yari. Oh, atras. Tama, protektahan mo, tama. Tangina mo, Banjo. Skating na. Ito, kaliwa, oh. Sila, ano, tilt dyan, tol. Tangina mo. Ambulansya lang, tol. Dito lang tayo. Free lang tayo, di ba? Okay, pawala na iwan ko, Sai. 14 seconds. Ako rin eh. Pares Wait na natin to, ng- wait na natin to. Wait lang, tol. Nasa mida tayong MP, tol. Atapak yung Phoenix, tol. Habulin tayo niyan, tol. Wait lang, tol, ha. Ako sisilip, tol. Ready niya yung takbo niyo, tol. Ito yung Rex, tol. Ito, angat na, tol. Walang Phoenix dyan, tol. Angat na, tol. Angat na. Dali, arko tayo, tol. Arko. Arko, yun. Parang makikita ko si Tita Kay, tol. Nasa likod natin, tol. Angat, tol. Wala, ano, pinatay Arap, Arap, uy. Boss TV, gago ka. Dito, tol. Arap, tol. Gilang, takbo ka dyan. Oh. Tang ina, pupulutanin ganyan Gago. mga yan, tol. Best. Gitol, may gago mga tayo, tol. Naputang, ina. Gago ka, nalikuran tayo. Kaliwat kanan, Tess. Okay lang, napag-siege na yung Phoenix, tol. Tapakar tayo, tol. Tapakar. Lalasi tayo, siege, tol. Tang ina, bobo kasi ni Banjo. Pasok, ar. Naikuto na pala tayo, tol. Just to be your Gago, last session na yan, tol, ha? Are you feeling of me if you're the main one lying? Nilinis ata talaga. Tara, baba nga. Baba, tol. Baba. Baba, tol. Lalasitin natin sa Phoenix, tol. Dali. Silipin niya, tol. When I'm with you. Silip, tol. Andiyan ba yung Phoenix? Ay, wag, ting. Gago. Atras, tol. Gago ka. Adi, one. Up. Tira ba ka? Nice one. Harap kaliwa. Agi, ako na lang. Tangina. Tirabak niyo, tol. Ano yung Phoenix, tol? Nag-clashing na sila, tol. Gipa, Tangin na kasi, hindi makapag-focus, tol. Tirabak niyo, tol. Okay, baka na kami, ha. Tapak ka rin mga nabatay, tol. Gilang, play safe lang kayo, boy. Ako na lang lulubog. Tapak ka. Pasok. Talubungan tayo. Pasok, Ar. Oh. Salubong, bas. Oh. Wala na ko issue, tol. Paano to? Ito, lutin mo, bes. Ayan na. Tara, galaw. 3 to, tara, galaw, tol. Wala na issue, tol. 6 minutes na naman. Tara, manggugulo lang tayo, boss. Slide lang, ah. Pilipin. Ay! Tangin na naman, last issue na nga lang kami. Tapak mid, tol. Tapak mid. Pasok mid, tol. Pasok mid. May issue pa ata si Jill, tol. Ito si Rex. Damage tayo, tol. May issue pa, Jills? Wala na rin. Last na yun. Tara, galaw, tol. Makara. How can we go? Wag. Kaliwa tayo, tol. Siguro natin yung mga atipunero. Tara. Just share Tol. a bed. How can you look at me and pretend Tol. I'm someone you've never met? Baba. 3 ton, tara, baba. Gago, ba't winave nila yung Phoenix, tol? Ito, Ito. tol. Ano, sundot 1. Up. Atras, tol. Gibala kayo. Discard nyo, tol. Isa pa, tol. Lalayo na sa atin yan, tol. Tatakbo na yan, tol. Nagsisiege ba MP, tol? Nagsisiege, tol. Kanan, tol. Pasok kanan. Tara. Gago ka? Pasok kanan, tol. Ito pa to eh. Patay nyo to, tol, oh. Patay ka, tol. Bye. Makro, tol. Ay, tol. Makro, tol. Kanan pa. Pasok kanan, tol. Nagaway na, tol. Tara. Kanan. Kanan, tol. Ito, sundutin nyo yung epis nila, tol, oh. Okay. Sundot lang dito, tol, ha. Tirabak lang to. Ready ba? Up. Gago na ka, ready. Sige to. Tapal nyo. Choke yan, tol. Choke yan. Utang ina mo, nagpasipa kayo sa butas, tol. Sayang. O, tapak ka ulit.
Gi, di makapag-siege yan. Ilang percent, tol? Nakita niya? Baba pa. Ayan na, tapakar. Tapakar, dali. Paso R, tol. Gago tol, madidisi yata ako na altab ko, legit. GG ka, tol. Yun, Messi nakakulit, tol. MH tayo, tol. Tara, baba. 3. Tara, baba. Buntutan yung Phoenix, tol. Mag-aaway yata ulit yan, tol. How can we go back to Ang bobo ng Phoenix, eh, no? Wag. Sundutin nyo lang. Ready? 1. Up. Sundutin nyo lang, tol. Kahit magpaawat. How Wala na can yan. you look at me and pretend Umigot na yung Phoenix, tol. Sige, kakalasin ni Lensay. Ito yung sigo. Putang ina, sayang. Sundutin nyo, ano? Tol, pag winave tayo nyan, tol. Pasok ka nun, tol. Ay, nakakalasin na. Tara, bututan nyo, tol. Ito yung epistol. Si Waps, tol. Oh. Putang ina mo, tol. Ano? Tanga. Gago lang yung tol. Legit. Tara, Macro. Bututan, Macro. Pag ginabol na, atras, Phoenix tayo, di ka Phoenix, ha? atras, tol. Ito na, Phoenix. Putang ina, bobo talaga, tol. Putang ina, bobo. Kaya kayo natatalo sa war, tol. Ang tanga ng Phoenix, tol. Tapak mid, tol. Laban tayo. Tapak mid. Wala na. Free na yung siege ng Phoenix, tol. Ay, ng MP, tol. Sige, kaya pa, say. Tara, pasok mid, tol. Kaya Parang may... mababol. Kaso patay din yung ano eh, yung katiponyetang ina eh. Ayun, nakat na. Tara, bumabot. Tara. Bis, paging asin. Tara. Gi, tirapak niya lang, tol. Boss Jills game. Tara, siege lang yan. Tirapak niya. Wala na. Atras, tol. Atras. Kalahati asin ka. Kanan, tol. Kalahati yung stage base. Kanan, tol. Gi, hindi natin mabiburst yan, gago. Yan, sinasabi ko lang. Ang ina, parang gusto mo ipa-burst eh. Ito, tol ah. O, tara, tayo natin yan, tol. Tara. Pungingin na mo. Gi, kanan, ito po. Tol, dito lang, tol. Habulin tayo niyan, tol, ha. Habulin tayo niyan, tol, gago. Readyan niyo yung butas, tol. I-choke niyo yung butas dito pag pumush. I-choke niyo yung butas pag pumush, tol. Ayun na, atras, tol. Kaliwa, ha. Ready. 3 to tara, atras nga, Macro. Wait lang. Dito lang. Silipin ko lang. O, tara, pasok kanan ulit, tol. Pasok kanan. Tumatakbo sila, tol. Tumatakbo. Bis, patayin natin yung mga tumatakbo sa kanila, bis. Hanapin natin. Gago, hindi ko alam kung nasan yung tol. Pero parang atras ata tayo dito, tol. Residential takbo, tol. Dito nga, residential takbo, tol. Baka nandiyan na naman yung Phoenix, tol. Dito, pagka hinabol tayo yan. Ano ba? Ayun, bututan, tol. Bututan, dito. Bututan, one. Up. Bes. Tama, tol. Hindi na ako siko. Ikaw. Ito mo, tol. Yung butas lang, tol. Huwag kayo lumabas ng butas, tol. Tutukan nyo lang, one. Atras Boss na, tol. Jills, sayang, Boss Jills. Nakancel ka, Boss Jills. Kaya mo yun. Kick dyan, uy. Wasap Pwede, sana man. sa atin, legit. Up. Hindi, okay lang yun, Boss Jills. Nauna lang din tayo. Atras. Putang ina kasi, tol. Ayaw nyo tumakbo, tol. Di pa. May image ka pa. Tara. Gi, pasok kayo, Arboy. Tara, kaliwa ta. Kaliwa, para tayo, tol. Nagsisige na. Go. Wait lang, gago may Phoenix, tol. Ayun na, gago, kinat na sila, tol. Wala na. Lalasi tayo, Siege. Burnik. Puking ina mo, tara dito. Wala image. Wait lang. Wala kaming image, tol. Makro. Dali, 1 minute, oh. Makro. Tara, 3 to 1. Hindi kami akala ko na. Siege. Putang ina mo, hindi mo lang nakasinip pa. Ay, may mar. Tapak, mid. Mid, go. Tapak L. Tara, 3, 2, tara pa sa Eltan. Gago, wala yata dito, tol. 8, 7, 6, 5, MH boy. 4, dikitan nyo na. 3, 2, and 1. Up. Putang ina mo, tayo. Tatangin mo. 6 kills lang lamang sa akin ng Gilles boy. 69 ako. Di, palagdi pa dyan, bis. Wala na, nice G na yan, tal. RBB. RBB. RBB pa ba eh? Medyo napapagod ako sa Glet Best, eh. Bili lang ticket, baka maano eh. Napagod ka pa ng best. Puro kakanta. RBB, ayaw niya na mag-RBB. Ay, na mo, tangin na ka. Bibi,